Apakah kamu tahu? Boeing 787 Dreamliner adalah pesawat dengan teknologi canggih yang mengubah dunia penerbangan. Pesawat ini dibuat menggunakan material serat karbon yang membuatnya lebih ringan dan mampu menghemat bahan bakar hingga 20%. Tidak hanya itu, pesawat ini juga dirancang untuk kenyamanan penumpang dengan jendela lebih besar, pencahayaan LED modern, dan kabin yang membantu mengurangi rasa lelah saat penerbangan jauh. Dengan teknologi mesin canggih dan kemampuan terbang jarak jauh tanpa transit, Boeing 787 benar-benar membawa pengalaman terbang ke level baru. Subscribe agar tidak ketinggalan fakta penerbangan lainnya.